Nèka Nurin Production. Wah, nèka ghulâ sè pas bânnya' ngonjhâng ghârâ-ghârâ nèka, nè. Nurin Production. Bâdâ orèng dâri Morkonèng Namèra nèka nyamana Jidulla. Sampè' mangkèn ghulâ ta' loppa bâdâ kèyaè. Entar ka compo' nèka kèng posang. Nyarè neng YouTube, atanya dâ' ka daerah, nyamana daerah ghulâ nèka Larlar. Larlar nèka èngghi Banyuates perbatasan Robatal. Ghi ghulâ ghellâ' mangkat kol 4, kol 4.30. Sè terro dâpa' kanto 3 jam lebbi. Anapa polana jhâlânna jhâlân tol. Tol ngantol. Ècor sakonè', cor-ancor. Atanya, arè partama atanya ka orèng, "È ka'dimma dâlemma Kè Wahyudi?" Adâ' dâ' tao abâli, sampè' saarè para' maghribba, molaè dâri mangkat subuh maghrib ta' nemmo. Marèn ka'dinto, pas ngèdingngaghi YouTube polè kabâlâ jhâ' dâri Larlar, dâri Nurin Production. Pas èkèr-pèkkèr tèdung è masjidèpon, mayu mangkat subuh, entar dâpa' dhuhur ka roma. Tabra'an. Adhu, sè ngoca' ka dân ghulâ, "Alhamdulillah, alhamdulillah, dân ghulâ barokana Kè Wahyudi. Anu, èparèngè salamet, padahal ghulâ la adâ' can ghulâ tang ghulâ matè, ètabra' mobil di Probolinggo." Mandi dârâ, Bu. "Ya Allah," ca'èpon dân ghulâ, "panjhennengngan salamet èngghi, alhamdulillah." Pas ngoca' ka dân ghulâ, "Ustad, ka'dimma Kè Wahyudi?" "Ta' onèng," ca'èpon dân ghulâ. "Lastarè mator panjhennengngan. Jhâ' bâdâ tamoy di Namèra." "Èngghi, empèyan parlo ka pasèra?" can ghulâ. "Ka Kè Wahyudi." "Engko' rè Wahyudi, ghulâ Wahyudi." Èrèken ap-sa'ap. Bapa' paju ghârâ-ghârâ Nurin Production sampè' 2027 ghulâ nèka èssè. Alhamdulillah. Kè Lukman ngonjhâng ghârâ-ghârâ tao dâri TikTok èko. Trèsna bulâ dâ' dhika. Ampon tadâ' jhâlânna, bânnè karna ta' trèsna, tapè bulâ èpaksa apèsa kalabân dhika, ongghu cè' sakè'na. Mangkana kan pas bâdâ nyanyian lambâr. Ibu kaula wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Dâ' remma èko. Kau mengandung, melahirkan, menyusui anak serta bapaknya.